Mũsyĩnĩ wa Ilovi, maandamano nĩmavikĩĩa kwĩthĩwa maikũsĩĩwa ĩngĩ ĩtina wa ene nthĩ na amũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũleana na ũtongoi wa President William Ruto, vala amũika aa mekwendekethya silikalĩ kana Mũsumbĩ William Ruto avikĩĩe kwĩthĩwa ayĩka mawalyũku nthĩnĩ wa mĩvea kĩvathũkany'o na ĩla meũweta kana nĩvikĩĩe kwĩthĩwa yĩikomeewa mũno maũndũnĩ makonetye wĩa nĩ maovisaa ma silikalĩ ala manengetwe ũthũkũmi nthĩnĩ wa mĩvea ĩĩ. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, nĩkũvikĩĩe kwĩthĩwa kana amũika nĩmekwenda silikalĩ ĩvikĩĩe kwĩthĩwa ĩyũka ũtheunĩ na kũtavya ene nthĩ kĩtumi kya mĩĩ ĩla ĩkete kwĩthĩwa yumw'a kwarenĩ ĩmwe kũya ngalĩkonĩ sya Embakasi mũsyĩnĩ kana kaũntinĩ ya Ilovi. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntinĩ ĩsu, Benjamin Mwaka. Maandamano ma mũika wa Gen Z nĩmasyokethya kwa ĩvinda ĩngĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi kwĩ ũmũnthĩ. Maovisaa ma volisi maisembany'a na mũika ũũ kwa masaa kauta na kũlasimĩthya maũndũ ma ũkui, ũtandĩthya na ũthũkũmi katĩkatĩ wa mũsyĩ ũũ wa Ilovi, yaani CBD, ũikwama mũthenya mũima. Mĩtaa na malelũ manene ma Ilovi yonthe matinda mavingĩtwe. Volisi ilasimĩka kũmbũũkya makomano ma mũika ũũ kwĩsĩla nzeve ya kwĩkya methoi, vala amwe ma amũika maũmĩĩa mĩatĩanĩonĩ ĩtina wa kũathwa nĩ maovisaa ma volisi. Mũika ũũ, katĩ wa maendekethyo maingĩ, wĩenda President William Ruto atheesye ngalama ya ũtongoi na kũkua mũio wa ikw'ũ ila mĩĩ ya aka mbee wa 10 ĩnakwatĩkanie maimanĩ ma quarry nĩ Kwale Embakasi vaa mũsyĩ Ilovi, na kĩnene nĩ mũsukumo wa kũmwenda evetange kuma kĩvĩlanĩ kwa kĩla amũika meũweta nĩũemetwe nĩ wĩa. Leo labda watuue wote, leo labda watuue wote, wallahi. Nikukushika, wamekushika. Njoo, wanataka kunishika ndani ya gari. Eh? Wanataka kunishika ndani ya gari na civil, labda watuue wote. Hiyo raia. Sio raia, sio mafala wanakuja na gari. Sababu gani imefanya wakushike? Ati mimi natetea haki yangu. Huyo Ruto aende, na venye anataka kutubeba, atubebe wote basi leo. Leo labda atuue. Ruto aende, Ruto aende. Maandamano aa meũka mũthenya ũmwe ĩtina wa President William Ruto ekũya Nakuru kwĩoo kumya ũkany'o mũnene kwa ala maendee kũvangĩthya a maandamano. Aiweta ĩkundi yĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ kuma kũya Amelika ya Ford Foundation yĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũvangĩthya maandamano aa kĩeleelonĩ kya kũvalany'a ũtongoi na silikalĩ ya Kenya. We have no use for anarchy and violence and destruction of property and loss of life. Wale ambao wana sponsor hiyo violence, sisi tunawajua. And I want to call out those who are behind the anarchy in Kenya, those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya. Shame on them, because they are sponsoring violence against our democratic nation. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa, wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? We are going to call them out and we are going to tell them if they are not interested in democracy in Kenya, if they are going to sponsor violence, if they are going to sponsor anarchy, we are going to call them out and we are going to tell them they either style up or they leave. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntinĩ ĩĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.